Ako'y makilala, sikat sa buong banla, ang ibang paradala, sa lahat mahagi ka. Ngayon ka nakita, inulog ng lumipas, bawat ngayon at bukas, nakaputing hanggang wakas. Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat sa RTN. RTN Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RTN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga, Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba, madya na. RTN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iliga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Membro po sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang nasa tuya pong oras mo niyan, alas 11:04 na po ng pagka morning ang oras na ni dara po sa indo kan mga minasunod kan Lucena Electrical Supply nayaon po dyan sa sentro kan Irigasin Katayid kan Barangay Hall San Francisco Sudad po kan Iriga siring man po kan ni Madam Monica Piringgi kan Limassol, Cyprus. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Rinconada, asin maray na aga Iriga. Mamundong barita ang nasa bagkungo niya na pagkaga digita sa istasyon. Mamundo yan para sa kuya ang samuyang pinag-iribanan sa haloy na panahon na dumampa sa Metro Manila. Yaon ang samuyang iribanan ni Ventura Calubakid. Sinabat kita kan mamundong barita kan sa tuyang amigo. Aram mo ngaya padi kung ano nangyari ki Ventura Calubakid. Dahil pa daw niya ako ito
ko po pala na pawian na po ng buhay sa kuyang mahal na padi. Kaya sa kuya na sa nang pagpaabot ng condolence sa pamilya ni Bading Ventura Calubakid. Baka niya ako pasiring kita dyan sa residensya ni Pading Ventura Calubakid. Maginduman sa Metro Manila, sa muyang ibanan, talagang tunay. Nagmundo siya, nagmundo man ako. Nagugma siya, nagugma man ako. Ang problema niya, ipinag-share sa kuya. Kaya mamundo sa kuyang ngunyan. Ulikan na mga bareta na sa kuyang naresibing ngunyan daw. Mayunaan na sa kuyang padangat na padi. Kinuha ni no Lord niya ako nakakaibugman. Kaya po sa mga nakakabisto kay Pading Ventura, ipinaparam po sa Indo na mayunaan sa tuyang amigo na si Pading Ventura Calubakid. Good morning sa tuyang mga tagapagantabay sa lado teknikal, si Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Yaon man ang practicum student kan si SPC. Ano na nga ni ang SPC mo niyan? Polytechnic State University of Bicol. Yan. Bago mo niya na taon, yun na ang gamiton. Polytechnic State University of Bicol Region. Yan po ang bago niyan na pangaran kan na si SPC. Yan po sa espuerso kan sa tuyang mabuot na congressman. Siya po ang kag-utor tanganing magin university ang CSPC. Iyon yan matibay, sarong alkalde ang naghuma na papasikaton niya subot ining mga barangay na nadaog siya kan nakaaging eleksyon. Talaga. Dumampalan si Ibong si Boss Marco Pinat with Jamie Guanzon. Bad mahina na kitang kita. Bad ka pa. Salud asin man kabuhayan, maski po kung ano ang sa imong gibuon sa hanap ng kabuhayan kan sa imong pamilya, kung an sa imong hawak medyo bagsak na.
Kaya po, apwera kan pag pangadji, magkatumar din na medikasyon. Saka po, sa tamang bulong, ang tsendong inumon na makapagpaumay kan sa imong kamamatian. Sa tamang bulong, dagdag ng 10 taon sa imong buhay. Sa tamang pagtumar nin bulong, arog kan high blood, asin man diabetes, may dagdag na 10 taon sa imong buhay, inisigon sa pag-aaral. Sorry, Manoy Cha. Ngunyan pa sana kaya iniribayan an pangaran. Yaong kanapalan dyan. Amigo, kapag bagong tunay ang paniniwala na maraot ang maintenance na bulong sa high blood o diabetes, kapag dai mag-inom ng bulong sa high blood, nakula an sa mong may stroke. Kaya dapat, bago ka magtumar nin bulong, magpakonsulta sa doktor. Mayo po nin maraot kung ipaaram mo sa imong namamatian sa doktor. Kasindaman sana ang nakakaaram kayan kung ano ang bulong na itatao sa imo. Good morning pala na ki batchmate Fred Nuara. Nag-antabay man ano po. And siyempre, bad nakaantabay na ang sa kuyang beautiful na kapitbahay. Sabi nga ni Kayan, sabi sana, pero beautiful. Ano pa kamo dyan? Ang mga bulong sa high blood, asin man diabetes, pwedeng makapagdagdag kan extra 10 taon sa imong buhay. Halimbawa, kung hasta 70 taon ang ipinagtalaan kan buhay mo, o halimbawa kan sarong tao, dagdagan nin 10 taon, di 80 taon na yan. Kaya po mag-inom kan tamang bulong kan sa imong namamatian. Dahil nakakaraot sa atay, asin kidney, ang pag-inom kan maintenance na bulong sa puso, high blood, asin diabetes. Ang nakakaraot sa atay, iyo ang pag-inom kan alak. Ang nakakaraot sa kidney, asin bako, ang pag-inom kan bulong para po sa high blood. Yun na. Kapag pinabayaan mong gusto na halangkaw ang sa mong blood pressure o kaya man blood sugar, mararaot an sa imong kidney sa laog nin 5 hasta 10 taon.
Kasi pwedeng umabot sa kidney failure. Dialysis, mapakimo pa kamo. Kaya abang-amay, mag-inom kita ka tamang pero mga tugang magwalta kami kanda sa mo yung mga informasyon una. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies, bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang init! Sama na talaga. Magsuno nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente ng hindi naglalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagis ang lamig. O diba, hindi kailangan pa magaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro. Alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita naghahanap ni makakadama. Ang A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrato, Manalauman niya ko, unpa kang 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronarya Maestrato, madali sa nanghanapon. Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Cantili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrato. Si June Maestrato, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, Ula Coronarya Maestrato, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan po e-text sa cellphone number 0930-506-7826,
0908-237-4122. Laforinario Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Pero mga tugang, bali 22 minutos agil po ang alas 11 in pagka morning digdi sa tuyang paglibanan maray na ganalang sa tuyang mga tagapag-antabay dyan sa sa merkado publiko. Sabi mayo nang nag-aantabay ko pamampalaan. Good morning kay Sir Noel Noal na nagluluto na sa mga oras na ini. Ano tabi, sir, ang sa imong piglulutong pangutuan tangnyan? Kadakol kan pwedeng lutuon mo niyan na pangutuan. Yan. Kundi ang iniinot ni Sir Noel, asin ni Ma'am Yoli Noal, iyo ang pangkabuhayan. Kasi Sir Noel, iguaning weldingan, iguaning shop na makukuha dyan sa Barangay San Miguel. Hindi ko lang alam kung operation pa. Pero si Ma'am Yoli, ang aram ko, may kuyan siya, may duty shop. Yan. Itong mga misis, itong mga daragang nagpapagayon, as in gustong maggayon. Pwede po kamo dyan na magkapasiring kay Ma'am Yoli Noal. May kuyan pa lang siya sa Nabwa, may branch ano. And si Sir Noel, pagali dyan sa iyang pagluto. Ang sabi ni Sir Noel, ako ngaya, pag tapos ko kayang magretiro, ininangayaan sa kuyang business shop. Hindi ako pagtiyan shop. Pagkatapos igwakanin kuyan welding shop. Itong mga parapadyak, trimobile na ansendang mga lunudan, galaw-galaw na. Pwedeng magpakaray dyan sa sendang shop. Igwa po ni mga pagkakan na maluya hababa sa potassium. Igwa man palang kayan. Ang sabi ni Marie Charlie, igwa ngayang tulong symptoms na hababa ang potassium. Dahil kaya mo kayan magparakakan, tamaluya palaan. Taan na sa kuyang segment director digdi na yun minsan nagtataw sa kuyan
mga impormasyon kung ano ang ikakarahay sa sandong buhay. As in, ano ang dapat nindong kakanon, tanganing pilming maray ang sandong sanod. Sa aga po mga tugang ang tema ta mula na taon nagsilibra kita kan na Cancer Awareness Month. Yan, kung anong mga maiiwasan tanganing tanganing di kita magkaigwa kan cancer. Sarusa dapat na iwasan, dapat ni Manong Charlie Binaobra iyo ang sobrang tipid sa sigarilyo. Asin, paninigarilyo asin alab. Kaya Manong Cha, dahil mo tabi pagpasaguan ng sa imong sigarilyo, i-share mo ang sa imong bisyo. Pero ipinapaisip ko sa kabos na ang nasakuyang padangat na padi, Ventura Calubakib, kinuha na po ni Lord. Yan po ang impormasyon na nakaabot sa sakuya. Ang sabi ko nga ni, i-confirm. Kundi ang dati ng kaibanan digdi, nag-afford. Confirm nga yan. Kaya mayo na ang sakuyang padangat na padi, Ventura Calubakib. Si Pading Jamie Guanson, bistadong maraini, si Ventura Calubakib. Ang samuyang mga dating kaibanan digdi, bistado man, si Pading Ventura Calubakib. Ang bisto ko, tamayo manin maraot na tinapay, ipinakakan sa kuya, ang sa kuyang pati. Mabut, garumayo, pero igwa. Yan ang Ventura Calubakib. Sa lado technical, yaon na si Pading Tony Aguilar. And si Ringman, si Rodel Cesar. Ang sa tuya mga practicum student kan Polytechnic State University of Bicol. Tuman sa ibong si Bus Marco Pinat and Manong Charlie Binaobra ang sa tuyang segment director with Jimmy Guanson. Ako po ang nasendo pong amigo sa radyo si Mar Baroga. Maray na agad po sa sendo po kamo. Salamat and bye-bye. RPM Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DCKI Iringa, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPM Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda.
DCKI Iriga Radyo Ronda ang maugmang kairiba madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Membro po sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang nasa tuya pong oras mo yan, alas 11:30 na po ng pagka morning. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray naga Bicolandia, maray naga Rinconada, asin man na maray naga Iriga. Uwi na po ang nasa tuyang pagpabareta ang unyanal daw na Webes. Apit sa 30 na po kan na bulan na Mayo. Sa lado teknikal, pading Tony Aguilar. Siringman si Manong Charlie Binaobra duman sa Ibu. Ako po si Mar Baroga, ang sendo pong pagantabay sa programang Radyo Ronda Newswatch. Mga detalyes kan sa tuyang mga bareta kanal daw, kinakaipuan na pagadalan na maray, kan mga maturukaw na bagong opisalis kan sa tuyang syudad, ang mapapadapit sa trapiko. Digdi sa syudad kan Iriga na nagkakabulbul na. Huli naman na pagbayanan sinambit ng bagay. Sinabi sa informasyon na bakulang na Trimobile ang dapat na basulon na sa sobrang pingot kan trapiko, lalong-lalo na kung last hour. Asin man na ranaugan kan mga estudyante sa sendang eskulan. Dapat subot na pag-adalan kan na mga ini anapig sasabing sobrang pagulbulan kan asin man na sobrang pagpiot kan sinambit ng trapiko sa nambitan na lugar. Dapat subot na pag-adalan kung si Simon ang maging chairman kan Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod kan Iriga. Ninurita ang bagay na ni dahil na reparo asin na pagurulayan ang mapadapit kan trapiko digdi sa syudad kan Iriga. Sa iba pang mga detalyes kan sa tuyang mga bareta kan aldaw, balik kan normal ang operasyon ngunyan kan Iriga City Water District asin man na prime water sa mga lugar na maluya ang serbisyo kan tubig. Sinabi ngunya na pagkaga ni Mr. Irvin Pares, ang branch manager kan na prime water digdi sa Iriga Water District, napigsabi kay ning nasa maray ng asin normal ng operasyon. Ang Iriga City Water District asin man prime water. Sinabi sa informasyon na may mga bagong ikipais ang Iriga Water District. Tanganing iyo ang magtao nin maray na serbisyo sa mga
konsumidores digi sa syudad kan Iliga, lalong-lalo na ang pinagsaserbisan niyan kan Iliga City Water District. Sa entrevista ngunyan nanaldaw kan konsal kan na syudad nin Iriga, lalong-lalo na ang pagtukaw kan bagong liderato uya ang pahayag ni Konsyal Sani Maestrado. Yun po, may kadikit ng ano kami, maurulay-ulay kami kayan, isa ang mga chairman. So, ang kipuan po kaya ang mga chairman nini, kung ang sarong individual na members ng City Council, duman man sa sayang expertise, kasi duman man sa sayang interest. Kaya nga kung ano man ang mga pinag-refer na mga issues, programs, project o problema, madali pong makaresolve naman sa paano ang sarong konsihal na nakakaaram kasi may interest sa sektor na yan. Siya man ang dapat. Taman po gabos na ano kaya ng usual na nangyayari. Pero kami po, inisan din nagulay-gulay kami kayo. Matatawan lang po sa mga. Dahil taman yan, nilibimit sa sumuyat lang. So, ngaling gabos man magtrabaho. Ang mangyayari kaya kung may kayong kumitiban, may pa matatrabaho. So, hopefully, gabos magkaigwa ng trabaho. So, puro man po yan importante. Depende sa issues na kaarapot. Oo, depende sa issues na kaarapot. Kaya kinakaipuhan talagang ready na mag-aakot ang responsibilidad kasi pagtrabaho ang kinakaipuhan. Usually, iba man ang mga parehoan interest. So, ang mangyayari kayan, pag-uurulayan, so, pag-uurulay-ulayan na yan. Kaya nga ni maagiman din talaga ni caucus sa meeting, kasi after kayan meeting yan, ipresenta po yan sa Sangguniang Pangunsod. Pagbuburutuhan po yan, kung may nagpunta kayo, siyempre, magkapagawa ng adjustment. So hopefully, mapuyanda yan. Pero, ang chairmanship, then usually, ginigit mong isang ko ng Pangunsod, so chairman na mapili ka sa iyong vice chairman, kasi tulo ninyong members. Nakakapunta na committees, Committee on Land Use, Committee on Police, Public Safety, Committee on Tourism, buti pwede na yan ipagtao sa iba, ikaw man ang interest. So, Committee on Persons with Disabilities, pwede naman ito sa iba na yung mga kanya-kanya mga so, mga Committee on Infrastructure, pwede naman ito sa iba. So, parte sa nakanapahayag ni Konsyal Sani Maestrado kan makaulay kan uya pa ang parte kan pahayag. Ang bitahe kaya nakakaiba ka pa sa City Development Council. So, sarap po yan na pwedeng depende po yun sa grupo, tanaw-lay ko kayo na itatapos. Guarantee yan. Ang importante po ang matatawan kaya, so kuyan man, so pwedeng kapag din na magkabot kaya. Kasi willing man na mag-iba duman sa City Development Council, pwede maigot magtabang. Kasi bi-sensitive man po kan annual budget kan syudad na as much as possible ibang fairness sa pagpapaagi. Kasi igot man na kuyan medyo mag-i-scrutinize man talaga kinakain. Parte sa nakanapahayag ni City Councilor Sani Maestrado kan makaulay kan na programang Bicol Connection.
Sa iba pang mga detalles kan na sa tuyang mga bareta kan na aldaw, ipinahayag man kasudma ni General Manager Wilmore Minyolas na sa ngunyan igutan na sendang pagkakolekta lalong-lalo na ang mga disconnection na lilibot-libot ngunyan kan sinambit ng programa. Uya. Agreement. Member kan ano yan kan Bicol Water District Association o BIWADA. GM, manamang mapakabutan ba may nalagawa ako? Kwento. Ang sa kuya sa ng ultimong mga pagtaratara sa samuyang mga konsumidores, aral daw lalo na kaso Martes, Miyerkules, sa aga Huwebes sa Biyernes, yaon po ang sa mga disconnection team. Tangarin pong mag-disconnect itong mga dahi pa nagbayad. Alaga, igwaman sinda ng ng resibo, tangarin po ng resibuhan kung igwaman ng pambayad, dahi na mapuputulan. Kaya ang disconnection team yan sa luwas, sa aga, sagot sa Friday, dahi na po kamo maghalat na ma-disconnect pa ng huli tayo ng reconnection fee na sasapuon kamo kung dahil ko mawagbayad na bago kan disconnection nagigibukon kan sa mga tao kan. Parte sa nakanapayag ni General Manager Wilmore Minyolas sa entrevista kan Radyo Ronda. Iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta kanal daw, inako ni Camarines Sur 2nd District Representative na nakaresibi siya din na mensahe gikan sa indang kaibanan sa House of Representatives para sa sarong pribadong pagtitiripon katakod kan speakership post. Second kay Luis Raymond Elroy Villapuerte, Congressman na 2nd District, sinabi na siya mismo ang makapagkumpirmar sa barakalan kan boto para sa matukaw na House Speaker kan na Kamara Baha. Second sa kongresista dahil na maitago ang sinambit ng sistema, lalo pat mismo ang mga congressman man ang nagurulay asin garo nagkakantsawan pa sa barakalan kan boto. Aram subot ni Villapuerte na may itinatao asin nagpapapirma asin aram niya kan na mga kongresista konsisay ang nasa likod kay ni. Napagaraman na uminabot sa 500,000 pesos hasta sa 1 milyon ang inaalok naman kan sa mga kongresista para sa naman sa pag-ilihir kan bagong speaker para sa 18th Congress. Erin ako ni dating House Speaker asin re-elected Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez ang nangyaring vote buying para sa naman masungkit ang trono bilang leader kan Kamara Baha. At saan mabalik kami, Kuya Ona? Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Ronda Newswatch. Iba pa mga detalles ngunyan kan na mga bareta kanal daw. Saro ang nasudad kan Iriga
an martawanin onra kuning kasong mangganay ni sa regional competition ngayon ngunyan tigdi sa syudad kan Iriga ang mga taga National Disaster Risk Reduction Management Office particularmente sa opisina kan Iriga City Risk Reduction and Management Council ang sinambit ng grupo tanganing ipag-evaluar ang sharing na usipon para mas masungkit kan sudad kan Iriga and kalasag 2019. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal gadan ang nasarong negosyante matapos pagbabadilon duman na sa Sariaya, Quezon. Bilisto ang biktima na si Gregorio Ilagan Resurrection, 51 anyos. Sa nakalap na informasyon na pagaraman namantang nagdadalan kan na telebisyon ang nabiktima sa laog kan sa iyang tindahan kan biglang uminabot ang duwang depa na bibistong mga suspect. Pinagbabadil kan mga ini sa haranian ang nabiktima na tinamahan sa iyang payo asin diog na tulos man na ibigdalagan sa ospital, alagad pinagdeklarang dead on arrival kan mga doktor. Sa ngunyan nagpapadagos pa man gilaray ang investigasyon kan mga otoridad para maraman ang motibo sa naunambitan na pambabadil. Giraray ang sa tuyang pagpaabot nin magmang pagantabay ni Madam Trinity Matsado ang sa kuyang katay sarong na medyo may pagkasabi. Iba pa mga detalyes ngunyan kan na mga bareta kan aldaw sa lado nasyonal kan mga bareta inaabangan na ngunyan si Presidente Rodrigo Duterte sa Japan para sa iyang pag-atender sa sarong forum duman. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga pagbabareta naging matarayong po ang isinagibong joint upland Greyhood sa Bureau of Geomanagement and Penology duman sa Naga sa entrevista ki Jail Chief Inspector Gerardo Berdin ang warden kan BGMP Naga. Sinabi kay ni ang pag-inspeksyon sa mga prisuan ang parte kan sa endang security measure para masiguro na mayong mga kontrabandong nakatago sa laog kan mga selda kaarog kan mga illegal na droga asin man na patarong. Sigon kay Berdin sa tulong
sa tabang kan Naga City Police, mayo man na subutsindang nadukayan ng mga kontrabando, apwera sa naman sa nagkatalang simpleng bagay na maski dayman na delikado alagad kay manan sa pinagbabawal, kaarog kan pang ahit as in X lang bulpin. Kabali digdi an kirok mani Berdin na haros sa magkakasunod ano operasyon na sinagibo sa nambitan na prisuan. Mayo man subutsindang na dukayan ng mga kontrabando. Iba pa mga detalyes mo niyan kan na mga bareta kan Aldaw. Good morning pala na ki Jocelyn Gunawon na Paris. Gunawon. Nagantabay. Good morning, classmate. Sa lado nasyonal kitakan ng mga barata, inako ni Senador Antonio Trillanes IV na totoong nagrani sa iya dati si Jomel Peter Advincula alias Bicoy kan 2018 ubag upaman magluwas ang kontrobersyal na ang totoong narcolista video. Sinasabing inibanan si Advincula kan sarong padi ulit sa natatakot na ining balikan kan mga kaibaran niya sa sindikato. Alagad sigun Trillanes sa iyang privilege speech dahil puminasar si Advincula sa panlamit para mas maging testigo kaya dahil niya ini kinaulay. Naglalataw pangalida sa minorya hindi na magatubang kuta ni solusyon para imbestigaran ang expose ni Bicoy. Alaga siya mismo ang kumontra sa pagpahiling kan matibay na ebidensya laban sa sinasabing sabit sa drug syndicate. Mayo ning kaibanan sa Senado. Na nakapot si Trillanes matapos ang sinambit ng diskurso. Ngunyan sa satuyang bareta sa lado internasyonal kan mga bareta kan Aldaw magsasagibo kan na panibagong eleksyon ang Israel matapos na bigong makabilog kan na coalition government si Prime Minister Benjamin Netanyahu gikan sa mga bagong ilihido na miyembro kan parlamento sa katapos na eleksyon kan Abril 9. Itinalaan ang eleksyon sa September 17 kung saan ini na ang ilang na pagkakataon na makabilog kan gobyerno ang Israel matapos ang general election. Ang panibagong eleksyon ang napagkasunduan kan mga legislador kung nasain nakakuha kan 74 na boto
ang nag-uyon sa panibagong eleksyon kumpara sa 45 ang kuminontra. Nagkapera sa itinutuklong rason ni Tanghayo, kaya nagdibisinan ni magbilog kan gobyerno o nakadakol sa iyang mga kalyado ang kumukontra sa iya. Sa satuyang unyan na bareta, ultimong nga bareta niya tungunyan sa lado nasyonal, panghabon ang nahiling na motibo kan mga kakapupulisan sa paggadan sa mag-agum na senior citizen duman na sa Novariches, Quezon City. Sigon kay Lieutenant Colonel Russell Sihas, hipikan na Quezon City Police Station number 4 ang pinagsasaksak hasta sa Magadan ang magagum na nasa 80 anyos ang edad. Naidalagan pa man sa ospital ang kasambahay kanduang matapos mapagsakon man sa lawa. Mga tugang nga sa lupong ng tabayanan ang katiripunan kan sa tuyang pagkababareta kong ninalda. Sa lado teknikal, pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman na sa ibong Kuya Charlie Binaobra. Ako po ang nasa lupong naging tagapagkabareta, si Mar Baroga. Salamat kan sa lupong pagantabay sa Joronda Newswatch. Salamat, hindi mo kinibutan, ating pinagdaan.